Neliga prang menda opposition po long bang gawi. Opposition pi ne political party pi ne long bang ke avi non ta avi. Opposition party long bang ke. Neli ke lason public life along ke bang ke hala jaka sahut neli phanang pe koklo chairman nang pe koklo la sa prang ke neli la meda mai long sidu. Ala med mai president la sila so pinang peklo so pen masila national interest lo kei si pen alam akam masi jo la so long bang si kar jam dun মানে পলিটিক্যাল পার্টি সেটা বিজেপি নয় এসডিসি নয় কাপ্রেক পার্টি নয় কংগ্রেস নয় যং সি খাই ইন্টারেস্ট লো পুলোতে হালা সহুর বাংকে বাংয়ং সি হাং লো পুলো তাংতে এ পার জুপন লো পুলোতে হালা বাংসো বাংকে দুনবম সেটা দুলো লা সলা মাঙ্গে যে থানাঙ্গি পুলো তাংতে লাসি লাদাক বাংকে কার্বি আংলং আরাত সেটা মে ফিগে চিরু ইপো বাংগে মাথানাংনে নাহক le do si tame lapen asab bak le claim un pusita me neli ke karbi rata phan karbi anglong lai methang long ri long par farmansi claim do asab vet si tame thekan un an si tame la ke khe farmansi neli bang ke arjabe sita normal lason pupo opposition na tum bang ke lapen ke right ke kadu hita do lam ka ningje lapen ninga ma tha lam che pe klang la fundamental rights binak la si ningje po ningje lo lapen dak ne ligi puji adim ave ki pu alang litum phane ning ke oi pi neta ave la si eson bangke la lo ning ke oi kali ning ka charong thu lang dam lo pulo tang te neli phan si tame la so expectation e karbi anglong ara ta do de khai la pen long ri long para performance e garja pula so bang expectation aning nang che thege do la so ga chi chini bang neli me thang tame ning karong do la pen non si tame advisor arpu neli peglo lapen ke la so arpu neli unan thek an bang ke cherap dun po pulo lapen aprang ke towar along nane mai meeting along ke hang haladak penten non bang ke chari chalo maja kong ke do tum long jasme dageli tum along pulote cm ke hailo alang litum along do dun pen ingni ra prong chingwai ching sai lote halata ali thedung doji pusi neli matha la sila hui kaddo kabe alam che matha etri alang li long acerap do ni phan neli che kroilo la sidak long le phelang alam pusita me ason kapre alam pusita me alang li pan ing ni ra prong si la bang ke chingwai long yi abar sai bang alang li neli pilo la si hala so teng si neli sita theganu na ne cerap dun po jong si alam pen alam ason pen ason alam mang jong si neli chope kroi alang li phan chope kroi thekser alang li phan pen elam pa che ton thekser pulote la ke nili jongjung ali aphan kali lage karbi anglong karbi arat ali aphan si dopo lapen lili tuma cm ke hai si tame ko piluma jong si kaddo kavelam chini pe me je than pe me chingwai flir pen la so chingwai lo polo te alang li sita ke kroi krede ji adim ave pusi neli matha ako non sita me alang li sita neli chema tha bangela son lo la longri longpa chari chalo ma long sita me neli bidi neli sore sita kerap longji pusi bang la so ar pu neli peglo la si la so ar pu bang neli unan ke alang li long cherap dun po la si mo pene je thana tenglo asab vet sita me cherso vet sita me neli thek an sita neli bidi do an sita me la ke khel pen ke longri long para performance la daga bang ke neli bori donji la si iphi ga chiru elam ave komantu ne ke labuson ta mathapo phi chiru lo po phi ke dam tha ave lo dami pulo te nong ke frang lok lo la sil e frang ke dam hut si tame jong si ko nane frang go pine chak pelok pelak do pulo te asap atowara bang achiri nang ko jola so angdeng anchor lo ladak bang karbi anglong arat la pena jahaga atum kopi ko son matha jine la bang ke la rat ari deng lo kadu go vita matha un la son si pulo nili methang da social media long che thek long lo ala che thek long lo ala bang pulo pgrp ne long che song vgr che song dun ke bjp ke join dun atowara chiri chor pula son da nange pu bang dolo sita hokpet ke nili bjp da non ma ke join ji nili ke bjp ke join ji ke dak jong si council long la so bang asia post dolo asia post pinchong lo la si advisor to the cm amben cm bulote komalama karbi anglong ka charia bang lo kachari linja ji abang pulo kachari linja abang pulo la si alang li ta jong si neli bidi neli surita kenang soddu pu matha se neli pan
labang so arpu ne peklo la sila so arpu bangke nilita unan thegan mang chere cerap dunpo cito dunpo la pen la VGR ta hokpet ke nilile claim ali ma tedi nili tum lege claim gali bang apang chenga bang do pangchenga bang pita la geli tum kaddo ko besi theklong lo ko maluma ko la sila dak nilitum nelitum lo nelitum neliri sanghola soilo Robindro lo alang litum pe nelitum karja abdun mangela son lama bangke hogalam genuine case la si hadak ke ilitum sitame solidarity ke jepe klang dune arjab dune banga bedele jokta la so tengsi nilitum along dharna long sita dun lo la si halabang so dharna ke dun ke neli la so towar le ke chiri la pugali lage karbiang longarat sita ala alang litum kamatha rat kamatha la penanga leaders tum kamatha ke anutin ta mathaun anutin ta ningje un pote hala bang neli puda matha velo sita ke neli tum ke la genuine case la seli tum ta solidarity lo arjab dunai athela bahini bang thomelo ko tum ta arjab dunai social media lang pudo je PGR la pen la biogas puta aprang alang litum sigache song mari kita kido tum stame non ke alang litum julate abang so gache song eng tong kachisong mane nona mthe kachisong along klama prekchat tu ke prekya dimang ke langlo aprange konania towalo konania dhorna long lo adaksi ethevet sita me ningje dong sita nona bangke lakenil tunge CM bening ni prong sila so ake me ka heno ke chok chelam sita dak chingwai long pu che than long pu la penjong si kroi hop pulo tangte alang lita che don dun de liga ningje la me che don dun de lepin la achar pen si lang long chor lang de la achar pen si arjun long chor lang la so Sainik school dak nang bi po pulote la alang litum council pen kopine konani asaba che tokut ke dojibon arokom do nangji la pen hala so bang nili theklong le pin lang theklong le der lang aposila bang nili non mat ke ningje thek la ke dam tangar ni ga ningje an social media long nili ke tokan sita mane ke nang pul hai nang putum dolo kupilo puji luta charli ang neluma ha nampi namdura jotong edogar nang pumapolam la siladak bang amethang lake Sainik school latum a society do all India Sainik school society pune bine do latum সংগঠন pune bine society li সংগঠন pune do apen halatum amethang aron do haladak reservation ko son do jima admission ko son sipi admission sitame lake national testing agency tumsi kondagi la daga mane poje hala dak bang reservation ke thai do ST fan ko anma SC fan ko anma la son ke thai do asi hala hui kaddo ka vesita hala bangke ame thanga teng si claim pu jong si litumau so maratum ta thek don ser pule tangte undun det pula sa testing ele te bokhet charli dun long pu ha gwalpara ta Arunachal Pradesh ta Imphal ta Manipur ta pan ke dam nang yi akisunga bangke avelu la nalu la sila dakta jong si dokok pulong ta ilitum amoni ta tum si ta me ilitum au somara tum si ta ko piluma la so Sainik school a facility ke long dunyi bang phan ke jo che da prang ke da ke nur bahini dolo ilitum karbiang long penta la tum ke ha gwalpara an dam nang yi ita non bang ke hapan ke dam nang nelo dak masi dung het si dokok po la hui kaddo ko ema thasi alang litum si ta mela bang claim lo ta hai la sita la so a lo bang yong si kopine MOU do kopine nani kopine che to kudo bolote la bang aneli chini ne pin la peneli phan gar ne si tarik ke ban gang sam si alu deng lok chon alang pini ke la thang adim chelong dun pe me melang la sila hui kaddo ka velam detail salama bang ke non ne frang si kaddo eta ga chini do ni phan bori ji la pen ke CM ke ha sita mela bang ke openly neli tumpen discuss ji pusi neli ning thelo la penja so discussion ang bong pulote neli ta thegan unan bange mo pen puson lo ache tham tang ason lo la ke khei la pen long ri long para permansi e thevet sita me neli ning je dun pa lo ka bangke la son lo dake autonomous council le di litum karbiang long autonomous council do the autonomous council ari deng bangke la so law and order bangke ave jong sila eviction nang po pulote eviction order jong pilo puita chekroi lo puita state government nang kroi nang ko ji state government na kroi du nang adi mang hen lo la armu okso ke lang litum sinang piji ala so teng si claim nai la so labang so an parta ko piloma
non bang ke la so ke bang ke pu pu son sub judice matter pusi pu kok lo case do kok lo la se hala so case along ko pima judgment pi hala panta chi ki ji la si non mat plung nai claim nai eviction claim nai pu ada bang tai li tum ke alam mange ningje long popo he ningje ri pu nang pu pe ma te di ningje long popo pe non son social media long la pen ke ko pin la press pi ne tum long si tame ningje long popo nili arje bang klang det po kaningje bang ling si ta arje ke klang po hala so pena methang apan che project long po si hala so ka che project pen bang ke khei la pen ke long ri long par pan ke ali the dung do ji po bang ke nili matha the non ke lang nei ka cherap du nei ba council long si tame ka cherap du nei bang ke la so case ke hai det nang ye bang pan hala case ki pia tum pan ka perem de je bang pan ko pipi a lo ma ke nangi hala hui ka do ka ve long ko pipi ma ke nangi ke cherap du ne hala bang cherap du ne bang si ke nang so pusi neli matha la si ka do eta son si matha pu pusi son lama nga the pi lama ke subject bang ke lama bang a son bang ke sub judice matter bina